na egati jabarali na boigo abateneri begetaseni kia getembe tikuria rero niko banyako bagutarira amate ya bana batano mo abanyatuka bagutigwa na baibuli babo emiaka ene ya etire ababerwa gwetenera ase chinjera ao ase boigo ekenyorugo cia bamate banyako bakogokera egetambukire kio buna gutumanyia omorikito Daniel Ontiri magega yigetaseni kia getembe kumurekero roboti ruokogosa aso roboti ruobena buigoro ruobana batano noyomu ababere bamenyete boka asika kemia kene abo batigetwe na baibuli egekorekyo niyo kiagendere kungusa ebirengereri binge kurua sabarai boigo na bamenyi kubatekana nayo mapema rero egetaseni kia getembe insi oburai bwaye Obed Mukwa na Sharon Nyangori Nigo kia bwatu kabararia bae weka senke yonainde kubasira na kuligereria egati ya maganiende ayaganirie ha senke yo nabe konyarekananga obotaka ekero toko bogocha na bogo sinyunka yokoba kayogo tenena so abaibuli aba I'm very sure immediately nima tabasani baba no balega bonne nyombe kwagacho they will be here to abatabiri abaibuli andonsa semole inchuo to bwaterane to renda abana abaiga na baito tari nimwe kamochandegete inchuo to bwaterane at least abana abaiga they be secure nyone nyomba yarenge bobe inchuo we will do this egetambo kirekiga nigo kiagokerwa negati yabamenyi abo baikirina aseboigo bagikeria ebikore bebeburi gotama kurwenka na gotiga abana babo bagochandeka anya ninse imeyane bonega ninsi bogete nago kirekero ndose mwachire kamogenda tokona utusugurikira tegenya sa agendere kubaseseni nande kubwamono oyora arambura koboko gocha sengeyo omone na museseni amomente miaka amomenta matuko ayara matambi agendere nande gokonya abandi abana abamenyirisi kama twamange togekiri nenjirere mbe abana abuna barega buna mete nyasa barente ndundo matiko bwa kwabo maga ne gotwikirina ase skuru yoboroso ya marani asa boroki wabaiga bagosoma na kurengana no mwarimu munene aboroki wabaiga na bakogendera gukora buya ke masomo rioka baisegosirwa mwana wina ndate gotema asa masomo ayetari bobe atokoteba at average performance igo baise gosangi boost abana babwate omoyo bogosoma na ndimba perform better in the future. Justus Kimei no director wichisemi ase sub county ya Marani achinga kiasanga negetaseni kia getembe urwesegeto hasawe buri na boboria kulinda abana babo nabuna nabo abarai bankyo. Ni jukumu la kila mzazi kuona ya kwamba ukishabarikiwa na watoto washughulikie kuwaelimisha kwa mavazi, kwa nyumba ambao wanaishi, kwa matibabu na kila kitu ambayo inahitajika ili watoto waweze kusoma. Kwa sababu according to the Basic Education Act there is a right to education for every child. Wikekero toko gendembeo aboroki wabaiga bado mbabwata maganianda mange ego kogania nkororo kwa babwatani ao kogendera weso kerio emechando ya bere na beigwe ko babuna abanda bande igetambokero kigetaseni kya getembe na babwatani bande ao weso kya na gutarira enkeiga nigo kiago kiria bange asa bange boigo bagendire kuboria babwatani ao kogendera weso kya eriko ene kibuna aboroki wabaiga bamenyire buya asagia na batari go chandwa nonde bunechire moyo gosoma ilibacha gwekonya asa matukari bosio kurubadire getaseni kya getembe kurega se county ya Kisii literene nguruko Daniel Ontiri.